Kankalarım, nihayet bitirebildim. Ne kadar yorulduğumu, pert olduğumu suratımdan görebiliyor musunuz? Bir dakika, rahat görün diye kamerayı şöyle güneşe çevireyim. Daha belli olsun. Bittim ya. Bittim. Her yerim böcek, karınca, o bu. Zaten yeterince vücudun kaybettiği tuzu geri alıyorum. Terliyorum, onu geri içiyorum, yalıyorum, alıyorum. Hiç sıkıntı yok. Ama bitirdim. Size göstereyim. Tepeden kazdığım yer. Bakın oradan şey oluyor. Delik gözüküyor mu bilmiyorum. Buradan şöyle göstermeye çalışacağım. Umarım gösterebilmişimdir. Planım şu. Burayı ev haline getireceğim ve evin bağlantısını takıldı lan gömlek. Evin bağlantısını şurada keseceğim. Ateşi içeride yakacağım. Ateşi şurada yakacağım. Ateşin dumanı buradan dışarı gidecek. İçerisi duman olmayacak. Burasıyla burasının bağlantısı olmadığı için de ateş buradan dumanı gidecek. Ev içeride ısınacak. Şimdi buradaki kumları temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Yemin ederim mezar gibi oldu ya. Şuraya yatsam tamam, mezarımız hazır beleş. Kumu temizleyeceğim. Ondan sonra eve başlayacağım. Çabucak bunları bitirmek istiyorum. Daha gerçi yapacağım bayağı iş var. Odun falan keseceğim. Evi üstünü kapatacağım. Bir şeylere atacağım. Carçurt falan. Evi hemen bitireyim. Bitirdikten sonra hemen yemek yemek istiyorum. Çok acıktım. İnanılmaz acıktım. Vallahi billah şekerim düştü ya. Yanımda yemek haricinde bir şey de yok. Böyle hemen atayım, böyle kendime geleyim. Yani mecbur. Burayı bitirip yemek yemem. Konuşamıyorum. Harbi yoruldum ya. Harbi yoruldum ya. Neyse, devam edelim. Evi bitirelim. Ondan sonra yemek şov. Kankalarım, ev bitti. Efsane oldu. Efsane oldu. Ben de pert oldum ama. İnanılmaz yoruldum millet. Yemek yemeye ihtiyacım var. Hemen bir çukur kazıyoruz. Yanımda getirdiğim etimi, patatesimi, havucumu çukura gömüyoruz. Ondan sonra ateşimizi yakıyoruz. Kahvemizi içiyoruz. Dinlenmeye çekiliyoruz. Ateşi bir koyacağım. Ateşin dumanı çıkacak arkadan. İçerisi sıcacık. Bu sefer çatıyı da geniş yaptım, ağzına. Muazzam olacak. Yatarken cayır cayır ısınacağım. Hadi yemeğe geçelim artık. Şöyle alüminyum folyomuzu güzelce açıyoruz. Eti çiziyoruz. Patatesi direkt koyuyoruz. Gerçi benim kolumdaki kıllardan tuz gitmemiş olabilir ama olsun.
Böyle hava almıyor. Roketimiz hazır mı? Bence hazır. Bom! Ve közleri her tarafa dağıtıyoruz ki eşit bir şekilde her tarafı pişsin. Gömüyoruz. En sevdiğim de ne biliyor musunuz? Böyle bir şey pişirince gömüyorsun, şu toprağı elliyorsun. Sıcacık. Pişiyor. Millet o kadar açım ki direkt yemek istiyorum. Neredeyse elimle alacağım ama yanarım diye. Aha. Alüminyum folyoyu deldim. Patates gitti. Allah kahretsin. Yanıyorum. Patates toprak yaptık ya. Allah'ım ete toprak gelmesin ne olur. Pişmiş mi pişmemiş mi? Pişmiş mi pişmemiş mi? Görüyor musunuz kankalarım? Tolga Tarıkçı'nın yaptığı et tabii ki bir şey. Yandım. Ama hiç fark etmez. Yanıyorum. Çok sıcak. Onlar beklesin. Ben de eti yiyeyim. Harika. Ekran yamuk mu diyor lan? İnanılmaz acıkmışım. Şu ileri götüreceğim size. Orada güzel bir yer var. Orada yiyelim. Nasıl? Yoruldum. Şurada yılan görsem selam versem. Acıkmışım. Lan yemek yerken daha çok yoruldum lan. Bir an böyle acele acele aldım çıkardım oradan yedim. Bir sakinleşeyim. Bir şey var. Siz duyuyor musunuz? Yürüme sesi geliyor. Bu ormanda yalnız değiliz. Ama karşına her ne çıkacaksa 2 kere düşünsün. Patates iyi gider, karbonhidrat. Patatesin ama şöyle kötü bir yanı var. Boğazında kalıyor. Özellikle haşlama. Lan haşlama olan hiçbir şey güzel olmaz ya. Üniversitedeyim. Yumurta yiyorum. 10 tane. Fix şaşmıyor. 10 tane haşlama yumurtayı yerken var ya. Çile çekiyorum çile. O kadar zor oluyordu ki benim için. Her gün 10 tane yumurta. 10 tane yumurta. Ulan ne zordu ya. O 10 tane haşlanmış yumurtayı yerken yemin ederim hayatı sorguluyordum. Alıyordum bir tane yanıma su şişesi kocaman. Bir yumurtadan bir sudan. Bir yumurtadan bir sudan. Ve anasını satayım ya. Oha! Lan havucu böyle yapınca niye bu kadar güzel oldu lan bu? Şaka yapıyorsun. Şu an şoktayım. O kadar şoktayım ki. Ne olmuş lan buna? Çok iyi. Şu an videoyu izleyen varsa akşam ne zaman izliyorsan şunu yap. Videoyu bırak. Boş ver videoyu. Videoyu dursun. Git direkt bunu yap. Ama bayağı güzel geldi. Bak baştan söylüyorum, ben burada acıktım yoruldum, belki ondan güzel gelmiştir. Siz yapıp beğenmezseniz bana küfür etmeyin. Çok iyi geldi. Yemin ederim. Oba. Keyfim çok yerine geldi ya. Kankalarım, şimdi ne yapalım? Gidelim evimizin şöminesini test edelim. Bakalım
nasıl olmuş. Ve orada şöyle bir güzel kahve yapalım. Yorgunluk kahvesi. Keyfimiz iyice yerine gelsin. Yedik içtik doyduk. Daha ne olsun. Enerji geldi. Bak besin girmeye başladığı an saniyesinde bana enerji geliyor. Bak daha çiğnerken enerji geliyor. Normalde bu işler böyle olmuyor. Bana dişime değdi. Her yerime de et kaçtı. Ayvayı yedik. Neyse dişime değdiği an yeniden diriliyorum. Canavar gibi hissediyorum. Burada mal gibi oturmuyorum. Sistem nasıl, bana onu söyle kardeşim. Var mı evin içinde duman? Evin içinde duman var mı, onu söyle. Yok. Bak yukarı tahliye ediyor. Görüyor musunuz millet? Duman buradan çıkıyor. 10 numara bir düzenek. Ateşi biraz daha harlayalım. Ondan sonra kahve yapalım. Anam düşüyorum. Bu kahveyi hak ettik. Nasıl yanıyor? Evim renklendi be. Kahvemiz oluyor kankalarım. Beklemedeyiz. Çok iyi. Bugün nedense bana burada yediğim içtiğim her şey çok güzel geliyor. Bu yediğim içtiğim şeylerin güzel olmasıyla alakası değil herhalde. Burada fazla yoruldum. O yüzden. Ve yiyecek içecek de kısıtlı. Ve inanılmaz efor sarf ettiğim için vücut istiyor herhalde. Şu arkadaki arkadaş bayağı uğraştırdı. Çok böyle kazmakla uğraştım. Ellerim şey oldu. Stopladı. Yani stoplamak da değil, bu kan oturdu yani. Bak. Gözüküyor mu? Perte çıktı eller. Kankalarım şunu söylemek istiyorum. Videolarda yediklerimi hani şöyle güzel böyle güzel falan diyorum. Hani ben burada çok yorulduğumdan, efor sarf ettiğim için de belki bana yediklerim içtiklerim çok güzel geliyor olabilir. Hani bilerek yapmıyorum. Hani yediğimi abartmıyorum. Güzel yani, fazla yoruluyorum herhalde. Yediklerim çok güzel geliyor. Dalış da inanılmaz yoruyor. Giriyorsun suya, çıkıyorsun, belinde bir ağırlık var. O ağırlıkla suyun dibine giriyorsun, yukarı çıkıyorsun, bir efor sarf ediyorsun. İnanılmaz yoruyor. Denize girenler zaten bunu bilir. Denize girersin, çıkarsın. Bir yediğin meyve bile dünyanın en güzel meyvesi gibi gelir. Ben bir de daha fazla durduğum için çok iyi geliyor. Burada da yorulduğum için bunlar da çok iyi geliyor. Bilmiyorum. Bir gün illaki kanalımda beraber biriyle video çekerim. O yer yani güzel kötü falan der yani. Ben önceden onu tembihlerim. Lan kötüyse de iyi de diye. Kahvemiz bitti. Neler yapacağım ona gelelim. Akşamdan sabah uğraşacağım her şeyi halledeceğim. Gideceğim çöpleri falan toparlayacağım. Böyle çantayı falan düzenleyeceğim. Bir tık daha havanın kararmasını bekleyeceğim. Uyku tulumunu sereceğim, yatacağım. Toparlanmam gerekiyor. Kankalarım yekten uyku vakti geldi. Sabaha direkt voltalamak için her şeyi toparladım. Ortalık cillop gibi. Sadece hava aydınlanacak. Pılı pırtı toplayıp gideceğiz. Başka yapacak hiçbir şey yok. Artık uyuyalım, dinlenelim. Şu naciz bedenim biraz dinlenme görsün. Millet, yattığım yer ve ortam böyle. Böyle yatıyorum. Kafalığı da geçiriyorum ve mışıl mışıl uyuyorum. Herkese öpüyorum. Sabah görüşürüz. Kankalarım günaydın. Sabah oldu. Uyku tulumundan bile daha çıkmadım. Kamera yanımdaydı. Uyanınca direkt aldım, çalıştırdım. Sabah Tolga Tarıkçı böyle gözüküyor. Nasıl gözüküyorum bilmiyorum. Güzel bir uykuydu. Uyumakta sıkıntı yoktu. Sadece çok ses vardı. Anlamadım. Kuş sesi çok vardı. Öttü sürekli böyle. Bir kuşlar öttü. Baykuş öttü. Viyakladılar, ciyakladılar lan. Anlamadım böyle. Bayağı bir ses vardı. Dün akşamdan zaten eşyaların çoğunu toparlamıştım. Kalan eşyaları da toparlayıp voltaya almak istiyorum millet. Hadi toparlanalım, voltaya alalım. Gitme vakti.
Saçma sapan işlerle uğraşıyoruz ya.